upoʻotiʻa tātou, māuruuru te Atua, māuruuru teie rē, māuruuru atoʻa nō tō mātou ʻutuāfare. ʻUa faʻatiʻamāhia ʻo Oscar Temaru, Vito Mamatua i Hautapu, ʻo Henry Leka i mua i te pariraʻa i ʻua tāviri i te faufaʻa, hōʻē ā faʻanahoraʻa nō Rātio Tefana, e tāmau ā ʻoia i te haʻapuroro i tāna mau parau ʻāpī, faʻaotiraʻa teie ravehia e te tiripuna haʻaparari i teie poʻipoʻi nei. Muri aʻe e pae matahiti faʻataimeraʻahia, ʻua ʻiriti faʻahouhia te faʻaʻiteʻiteraʻa pereʻoʻo i te māhora nō Mamaʻo i teie poʻipoʻi, mai tei mātauhia rahi te mau tāpaʻo pereʻoʻo e faʻaʻiteʻitehia, ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau fare moni nō te faʻaʻōhie i te mau hoani, te uiraʻa rā i teie mahana, ʻua maraʻa ānei te moni hoʻo o te mau pereʻoʻo i ō tātou, pāhonoraʻa i roto i teie veʻa. Pau atoʻa tātou i Raromataʻi nō te tataʻuraʻa pahi tāʻie, te Tahiti Pearl Regatta, inaha i muri aʻe piti mahana faʻatītīʻaihimoraʻa, ʻua fāriʻihia te huiraʻatira i niʻa i te mau āti nō te hiʻo mata i te mau tereraʻa ʻohipa, ʻia tupu anaʻe te mau tataʻuraʻa, rāveʻa atoʻa nō te faʻatau i te hiʻoraʻa a te huiraʻatira i niʻa i te mau pahi tāʻie. Pō here mā, fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana toru i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, tē fifi ra te manureva a Air Moana, inaha i muri aʻe te mau tuatāpaparaʻa tītauhia, tē tītau ra te taiete 4 miria nō te tāmau i te ʻohipa, ʻia ʻore hoʻi teie taiete ʻia topa tari, ʻua ruru te hau fenua i te mau ʻona, te mau fare moni, te mahana mahara, nō te ʻimi i te mau rāveʻa e tātara i te fifi, ʻaita rā i manuia. I teie mahana, mea pāpū ʻore te ananahi o nā 200 tiʻahapa rave ʻohipa e haʻa ra i roto i teie nei taiete. Tē tāmata ra te mau faʻatere nō te taiete e ʻimi i te rāveʻa, ʻua haʻafātata atu i te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi ia Anthony Géros. Tē pāpū ananahi e ruru te mau mero nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te tuatāpapa i te tāpura faufaʻa Pōrīnetia, e riro atoʻa te parau nō te taiete a Air Moana i te tuatāpapa-atoʻa-hia. Faʻahaʻamanaʻohia ra ia tātou, ananahi e haʻapuroro-tiʻahia teie nei rururaʻa tā te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi, e te reira, i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, rautihia mai te reira e Mike Lera, e tae noa atu ia Tiare Nui Pauiri Philippon. Mai tei faʻahiti atu i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ono matahiti tō Oscar Temaru, Vito Mamatua i Hautapu, e tae noa atu ia Henry Lekai, haʻapāpū-noa-raʻa e ʻaita rātou i tāviri i te moni i roto i te haʻavāraʻahia o Rātio Tefana. I teie mahana, ʻua faʻatiʻamāhia rātou, ʻua ʻāpeʻe te tiripuna haʻaparari i te faʻaotiraʻa a te tiripuna horo-faʻahou-raʻa nō Papeʻete i te pū haʻapurororaʻa Rātio Tefana, ʻua topa te hau o nā rave ʻohipa e hitu, ʻo tā Mātai Horaʻi, haere roa atu e fārerei. ʻUa haʻapāpūhia mai, ʻua mā iho ā te reo Tefana. ʻUa faʻautuʻahia na ʻo Rātio Tefana 100 mirioni i roto i te haʻavāraʻa mātāmua. ʻUa haʻafaufaʻa-ʻore-hia ra hau haʻapāpūhia atu ai te tiripuna haʻaparariraʻa. Nō Claire Tavier nā rave ʻohipa e ono, ʻua topa ia hau. Te uiraʻa e ō mai i roto i te feruriraʻa, e aha tō mātou ananahi, nō te mea e ʻutuāfare tō mātou. Tē vai atoʻa ra te nūnaʻa e ʻāpeʻe nei te reo Tefana i te mau mahana atoʻa, e aha tō rātou ananahi mai te peu ʻaita ʻo te reo Tefana faʻahou i teie mahana. Teie rā mahana, tē haʻapāpū nei au ia ʻoutou, e tāmau ā te reo Tefana i te haʻaparari, ʻua haʻapāpūhia mai mea mā iho ā te reo Tefana. Rātio Tefana haʻamauhia i te 20 nō ʻātete 84, hitu o rātou nō teie taime, e iti faʻahou rā, inaha e haere atoʻa atu ʻo Tū Patrick Jennings i roto i te faʻatuhaʻaraʻa. Māuruuru ā nō te pū te reo Tefana, māuruuru atoʻa, mea au roa tā māua Billy vāhi roa i rā ʻohipa i ʻō nei, mea ʻāfaro roa māua, noa atu paʻi piti nō māua feiā roa ʻohipa i ʻō nei. E te tiʻaturiraʻa i te mau taime e haere mai nei, e maitaʻi atu ā te pū haʻaparariraʻa. Mai te 28 nō ʻātopa, 2018 tō Oscar Temaru haʻapeʻapeʻaraʻahia i te ture. Nā roto i tōna hororaʻa i te hau farāni i mua i te tiripuna nō La Haye, nō tāna viʻiviʻi ʻātōmī i niʻa i te nūnaʻa māʻohi. ʻUa ʻere i tōna tiʻaraʻa i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻāvaʻe novema tuʻuhia i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa i te uiuiraʻa. Mai reira i mua i te tiripuna faʻautuʻaraʻa. Mai iāna, Vito Maʻamaʻatua i Hautapu, Henry Lekai, haere roa atoʻa i niʻa i te pāruru o te ʻoire nō Faʻaʻā, e hitu rahiraʻa rātou pāruru i roto i teie haʻavāraʻa. E parau ra ʻua ʻohipa poritita, nō te mea tā rātou e hinaʻaro ra, ʻia vāvāhihia te peretiteni o te tāvini huiraʻatira, e te parau nō te tiʻamāraʻa o tō tātou fenua. Toe noa atu ra i te tāvana nō Faʻaʻā, peretiteni atoʻa o te tāvini huiraʻatira, ʻia faʻahoʻihia mai tāna moni, 11 mirioni tiʻahapa, tāpeʻahia i te ture, ʻa maha matahiti. Haere tātou i teie nei i te fenua Tupuaʻi, tē tāmau noa ra te rururaʻa a te mau tāvana i roto i te mau tumu parau o tei mātūtūhia, ʻua hiti mai te parau nō te oraraʻa o te huiraʻatira, e ia au te mau nūmera i matara mai, ʻua topa roa te parau nō te fānau i roto i te mau motu, ʻua maraʻa te nūmera o te mau feiā paʻari, rahi te feiā ʻāpī o tei faʻaruʻe i tō rātou motu nō te tere tiʻa mai i Tahiti, tītauhia e ʻimi te rāveʻa ʻia ʻore e nehenehe te tahi mau fifi e tupu mai. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Vaitiare Nauta. ʻAita i tano faʻahou te parau i pāpaʻihia i roto i te Pīpīria, fānau faʻarahi ʻia ʻī te fenua, mai te one tahatai ra te huru. Inaha, teie te fifi tā te mau tāvana e ʻite ra i roto i tō rātou mau ʻoire. ʻUa topa te nūmera o te mau vahine fānau, ʻua rahi aʻe te feiā paʻari, e ʻua iti atoʻa te uʻi ʻāpī. Tītauhia i te mau tāvana e ʻimi te rāveʻa, terā rā, e rave rahi tumu ʻa tae ʻo Pōrīnetia i niʻa i teie faito. Te mea e nehenehe e matara mai, ʻoia hoʻi ïa te parau hoʻi ïa nō te ʻohipa, te parau nō te ʻutuāfare, hōroʻaraʻa i tā tātou nei mau uʻi ʻāpī, te hōʻē fare, te hōʻē ʻohipa, e nehenehe atoʻa ïa te mau ʻoire e ʻapo mai, ʻia hoʻi mai te huiraʻatira, faʻaʻanaʻanatae i tō tāua mau uʻi ʻāpī i te hoʻiraʻa mai i roto i te mau motu, ʻia rahi faʻahou te huiraʻatira i roto i te mau motu. ʻUa ʻite au nō te aha, e aha te tumu, nā ʻō e topa ai te faito taʻata, taʻata e rima mātāmua, mea feruri nā mua hāmani i te tamariʻi, moni te oraraʻa, ʻaita tō tātou nehenehe e ora noa, mea orahia mai tō tātou mau metua. Tumu parau faufaʻa roa teie nō te mau tāvana, tītauhia e feruri ʻāmui. Inaha, rahi te fifi fārereihia e te mau ʻoire, mai te parau ānei nō te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻia topa anaʻe te nūmera o te mau tamariʻi, e ʻōpanihia te tahi mau piha haʻapiʻiraʻa. Te tahi atoʻa fifi e nehenehe e fārereihia e te mau tāvana, ʻia topa te taiʻo taʻata i roto i tōna ʻoire, e topa atoʻa te tuhaʻa moni tauturu, ʻoia hoʻi te FIP, e fānaʻohia ra e rātou. FIP e faitohia ʻōna i niʻa i te rahiraʻa o te huiraʻatira. I roto i te tohuraʻa, i roto i te 2017, tē topa ra te huiraʻatira. Tē ʻite ra tātou i te taime, tē topa ra, i Rurutu tē topa ra te huiraʻatira. E riro e manaʻonaʻoraʻa nā mātou, nō te mea, ʻaita e navaʻi faʻahou, tē haere noa atu ra te mau tāpura haʻamāuʻaraʻa i niʻa, e te mau hopoiʻa e hōroʻahia mai ra e te hau farāni. Auaʻe, e tē vai atoʻa ra te tahi mau tino ʻaravihi, nō te ʻāveiʻa i te mau tāvana i roto i te mau tāuʻaraʻa parau, e te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa, ʻia au te fā e tītauhia ra. ʻUa ʻite ʻoe i roto i teie mau rururaʻa, tē vai ra hoʻi te fā e tītauhia ra. E ʻia fārerei anaʻe te mau tāvana, ʻia parau anaʻe rātou i tō rātou mau manaʻo, e parau noa rātou i tō rātou mau manaʻo, nehenehe rātou haere roa atu e haere atu i te tahi mau vāhi, e tā mātou ʻohipa, te faʻahoʻiraʻa mai ra ia rātou i niʻa iho i te fā e tītauhia ra e teie nei ʻāmuitahiraʻa a te mau ʻoire. Tiʻaturi ra tātou i muri mai i teie rururaʻa a te mau tāvana, rahi te mau rāveʻa e matara mai nō te tātararaʻa i teie nei fifi. E inapō nei, hōʻē faʻaararaʻa rū tei faʻataehia e te reira i roto i te pū JRCC, hōʻē poti ʻo tei ʻino i tua, 10 te hapa rahiraʻa taʻata i niʻa iho, toru poti ʻo tei faʻaʻohipahia nō te haereraʻa e tiʻi i teie mau taʻata, ʻua faʻaʻohipa atoʻa te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei te manu tautau te Dauphin, terā rā e mau parau haʻavare teie nō roto mai i te hōʻē pupu taureʻareʻa nō Vairaʻo, e horohia teie mau taureʻareʻa i mua i te ture, nō te mau ʻohipa tiʻa ʻore o tā rātou i rave, te vāhi pāpū te utuʻa e nehenehe e topa i niʻa i te mau taʻata e rave i teie mau ʻohipa, 36 mirioni tuatā farāne, e 2 matahiti fare tāpeʻaraʻa. E teie parau poto atoʻa nā tātou, eʻita te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa e tupu faʻahou i te faʻatereraʻa nō te uʻi ʻāpī e te tūʻaro, arataʻihia e te ʻaupupu CSTP Faʻo, inaha hōʻē parau faʻaau tei tuʻurimahia i teie nei taharaʻa mahana. I te pae nō te faʻaʻapu e te faʻaʻamuraʻa ʻanimara, e ʻiritihia te peho faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa hotu e ʻanimara, mai te 26 nō teie ʻāvaʻe tae roa atu i te 6 nō ʻAtopa i niʻa i te tahua nō ʻOutumaoro, teie te 38raʻa te matahiti, 247 feiā faʻaʻiteʻite ʻāmui mai, tāpapa atoʻa mai tō te mau motu, eʻita te ʻēʻa haereraʻa o te mau huma i haʻamoʻehia, ʻua tārena atoʻahia te tahi mau faʻanaʻanataeraʻa huru rau nā te mau tamariʻi, e te tumu parau i tāpeʻahia mai nō teie matahiti, ʻoia hoʻi te ʻiteraʻa i te mau rāveʻa faʻahiahia o te mau rāʻau tanu. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Jean Tama, uiuihia tōna mau manaʻo, Iotefa Peata. ʻO tītau te faʻatere hau nō te peʻau nō te faʻaʻapu i taua rururaʻa ra, nā rururaʻa e piti e tupu i te mahana pae mātāmua, i te piti o te mahana pae, e nehenehe e faʻaʻiteʻite rātou i te mau tumu parau rarahi nō te feiā e faʻaʻapu. E tē vai ra hoʻi te mau māʻa faʻatāmatamatahia e te mau taʻata atoʻa, te mau tamariʻi, mau mahana atoʻa, e nehenehe parau e ʻaore mātou e tae rahi mai te huiraʻatira. Te tahi parau atoʻa nā tātou i muri aʻe 5 matahiti faʻataimeraʻahia i teie poʻipoʻi ʻua ʻiriti faʻahouhia te faʻaʻiteʻiteraʻa pereʻoʻo nō te 43raʻa te matahiti, te reira i niʻa i te mahora nō Mamaʻo, 40 rahiraʻa tāpaʻo pereʻoʻo teie e faʻaʻiteʻitehia ra, tē vai ra te mau pereʻoʻo e tere i te uira, tē vai ra te mau pereʻoʻo faʻanehenehe nō te mau matahiti 60 ra, te uiraʻa ra i teie mahana nei, ʻua maraʻa ānei te moni hoʻo o te mau pereʻoʻo i ō tātou nei, terā mai te pāhonoraʻa Rarahu Mahaʻa. I au i te manaʻo o te peretiteni nō te mau taiete hoʻoraʻa pereʻoʻo Lionel Foissac, tae noa atu te tiʻa faʻatere nō te taiete Toyota, ʻoia hoʻi ʻo Nariʻi Faugeras, eʻita e tano e faʻaau te tarifa o te mau pereʻoʻo atoʻa, inaha tei te huru e te vāhi i reira te mau pereʻoʻo e poroʻihia ai. Nō te mea, mau parau pereʻoʻo tei haere mai nei i tō tātou fenua, nā te ara, tē vai ra te mau parau nō te fenua Tāpōnē nei, e nehenehe paʻi mea ātea roa nō tātou. ʻAhani rā, e haere terā mau parau pereʻoʻo te fenua Farāni, mea teitei ia te moni i ō rātou. Parau mau, i muri i te maʻi tōvī tā tātou i ora mai, tāpiri atoʻa mai te tamaʻi i te fenua Uterenia, ʻua ʻitehia te tahi maraʻaraʻa o te moni nō te mau faufaʻa heruhia i raro i te fenua, mai te aluminium, te urina, te mau faufaʻa hinaʻarohia nō te hāmaniraʻa i te mau tauihaʻa materia nō te mau pereʻoʻo, ʻaita rā te reira i haʻuti noa aʻe i niʻa i te moni hoʻo o te mau pereʻoʻo, inaha, nā te mau taiete iho e amo ra i te mau haʻamāuʻaraʻa. Parau mau, ʻua maraʻa te moni hoʻo i te hōʻē ārea taime. ʻUa tāpae i te faito rarahi, te tumu iho ā ia, te parau nō te maʻi tōvī. Tē ʻitehia ra i teie mahana tē topa ra te moni hoʻo. E i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻua tuʻu atoʻa te tahi mau haʻatoparaʻa. ʻUa tiʻa atoʻa mai nā fare moni e toru nō te faʻaʻōhie i te mau hoani nō te ʻaitārahuraʻa, inaha e faʻaʻiteʻiteraʻa teie e tiaʻi rahihia e rātou. E pereʻoʻo nō tāʻu hinaʻaro e hoʻo, nā ʻōhie mai ia, tīaʻi ʻoe, e haere i ʻō, e topa roa te moni. E mea māmā e paha te pereʻoʻo, e tae noa atu te tarifa, te parau banque, e te assurance. Nō reira, mea maitaʻi hoʻi e haere mai te mahana e hiʻo te faʻanahonahoraʻa, te mau faʻanahonahoraʻa puha hoʻo pereʻoʻo. Mai te mau pereʻoʻo e tere i te mōrī ʻārahu ʻaore rā i te uira, i ʻō nei, ʻua rau te huru e te faito moni o te mau pereʻoʻo, ʻa tāpapa rahi atu e hope teie faʻaʻiteʻiteraʻa ʻa Tāpati i muri nei. E teie faʻanahoraʻa ʻāpī nō roto mai te pū ʻōpereraʻa uira nō te fenua nei, ʻoia hoʻi EDT, mai teie atu mahana e nehenehe tā ʻoutou e ʻaufau i tā ʻoutou moni uira mā te faʻaʻohipa noa i tā ʻoutou niuniu ʻāfaʻifaʻi, faʻanahoraʻa atoʻa teie nō te tauturu i te mau hoani, te hiʻopoʻa maitaʻi ra i tā rātou faito uira e faʻaʻohipa ra i roto i tō rātou ʻutuāfare, e mea tāmoni ʻore teie rāveʻa ʻāpī ʻo tā ʻoutou e nehenehe e tiʻi atu nō te tuʻuraʻa i niʻa i tā ʻoutou niuniu ʻāfaʻifaʻi. Haere tātou i teie nei te ʻoire nō Paʻea, piti mahana ʻo tei faʻataʻahia e te ʻoire nō te tautururaʻa e te ʻāveiʻa atoʻaraʻa i te mau taʻata e ʻimi ra i te ʻohipa, 10 tiʻahapa rahiraʻa taiete ʻo tei tāpapa atu nō te pāhono i te tītauraʻa a te ʻoire, terā rā te mau taʻata anaʻe e hinaʻaro rahi tō rātou e fānaʻo i te tahi ʻohipa ʻo tei tāpapa atu e fārerei i teie mau taiete, i rotopū ia rātou Esther Paro Cordet. ʻA tahi ra te ʻoire nō Paʻea ʻa ruru ai i te mau pū a te hau e tā te hau nui nō te haʻapiʻiraʻa tōroʻa i te faʻa nō Tiʻapa. Tāna fā mātāmua, tautururaʻa ia i te feiā e ani pinepine nei i te ʻohipa i te tāvana, e tē ora nei nā roto i te mau nohoraʻa tōtiare i Tiʻapa. Te mea nā mua e tītauhia te mau taureʻareʻa, ʻia haere hoʻi ʻia haʻapiʻi ia rātou te ʻohipa tā rātou hinaʻaro nā mua roa, terā tē tītauhia rātou. Teie rima torohia e te ʻoire, ʻua haruhia e te mau taʻata e ʻimi nei i te mau haʻapiʻiraʻa nō te haʻapaʻari i tō rātou mau ʻite i niʻa i te mau tōroʻa. Te toe il faut parau papier, ʻohipa rahi roa. Iāʻu e teie matahiti, ʻohipa rahi roa. E, tē vai ra ʻoe te ʻohipa, mais il faudrait, nā te FIPROME, faudrait inscrire iho nō tā rātou page. E ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi i te mau haʻapiʻiraʻa tōroʻa faʻaterehia i te mau pū a te hau. ʻŌfaurohia te taʻata nō te haere haʻapaʻari i tōna ʻite. Le fait d'être indemnisé, bah, ʻIa ʻōfau anaʻehia taua taʻata ra, nehenehe tāna e ʻōfau i tōna tere nā niʻa i te mau pereʻoʻo utaraʻa. Nō reira, tā mātou mau haʻapiʻiraʻa tōroʻa, ʻōfauhia te taʻata. Indemnisé. Te rahiraʻa o tā mātou mau piahi, ʻia hope tā rātou haʻapiʻiraʻa i te CFPA, e fānaʻo rātou i te hōʻē parau tūʻite ʻohipa ʻitehia i te hau nui. E tauturu atoʻa mātou nō te tītau roa i te parau faʻatiʻa faʻahororaʻa pereʻoʻo. Il y a même, on propose même le permis de conduire aussi. ʻUa fārerei atoʻa te feiā ʻāpī i te feiā tōroʻa nō te pārururaʻa huiraʻatira, tei roto i te rima o te nuʻu, te rauraʻa o te mau tōroʻa e te mau haʻapiʻiraʻa. Mea ātea atoʻa i ʻārue, teie nei ʻua haere mai mātou i ʻō nei, i Tiʻapa nei. ʻA haere mai paʻi ia, faʻaitoito mai nō te haere mai, noa atu paʻi nā ʻāvae noa mai, tei roto mātou te hōʻē fēʻau e parauhia paʻi e, nā hea paʻi ʻōna terā, quartier prioritaire. Nehenehe ā e fārerei teie feiā tōroʻa nō te haʻapiʻiraʻa e nō te ʻohipa. E tiʻa atu rātou ananahi mai te hora 8 tae atu i te hora 3 i te avatea i te fare haʻapiʻiraʻa nō Maraʻa. E ʻāmui mai te feiā tōroʻa nō te paturaʻa taiete raro aʻe i teie tāmarū nō Tiʻapa i te ʻoire nō Paea. I te pae nō te tūʻaro reva tātou i Raʻiātea nō teie ia tataʻuraʻa pahi taiete Tahiti Pearl Regatta, inaha i muri aʻe piti mahana faʻatitiʻahimoraʻa, ʻua faʻanaho te tōmite i te hōʻē ʻūputa matara nō te fāriʻi i te huiraʻatira i niʻa i te mau iāti, ʻia ʻite mata rātou i te mau tereraʻa ʻohipa, rave atoʻa rā teie nō te faʻataui i te hiʻoraʻa o te taʻata i niʻa i te mau pahi taiete. Jessica Doucet te mau haʻapāpūraʻa. 40 rahiraʻa rātou tei peʻe mai i niʻa i te mau iāti i teie poʻipoʻi, mai te mau tamariʻi tae atu i te taʻata paʻari, ʻua mātaʻitaʻi rātou te huru o te mau ʻihitai i roto i te hōʻē tataʻuraʻa. Exactement, c'est Te reira iho ā, tē faʻaʻite nei mātou teie ʻohipa auhia e mātou te puti taiete. Et cetera. Et puis, on peut parler de belle proximité. E nā roto i teie faʻanahoraʻa, tē haʻafātata atoʻa nei mātou te huiraʻatira. Aujourd'hui, on a même été obligé. Rahi te taʻata i tāpapa mai i teie mahana, e tātaʻi piti te mau tere nō te faʻafānaʻo i te taʻatoʻaraʻa, e tē ʻoaʻoa nei mātou. On est vraiment satisfait de cette journée, en tout cas. I teie matahiti, ʻua hinaʻaro te tōmite faʻatupu nō te Tahiti Pearl Regatta e tāʻati i teie faʻanahoraʻa i te huiraʻatira, rāveʻa nō te haʻamaitaʻi i te hiʻoraʻa o te taʻata i niʻa i te mau iāti. On souhaite vraiment changer cette vision de la Tahiti Pearl Regatta. Tē hinaʻaro nei mātou e taui i te hōhoʻa o te Tahiti Pearl Regatta, tāʻati te huiraʻatira i roto i te faʻanahoraʻa, nō te mea eʻita mātou e nehenehe e haere noa mai i niʻa i te hōʻē fenua e faʻatupu i te tahi faʻanahoraʻa i tō mātou ʻēpae. Tē hinaʻaro nei mātou ʻia ō atoʻa mai te huiraʻatira. Qui sont intégrés à cet événement. Huti teie, paina te poti, tē ʻoaʻoa nei te huiraʻatira i teie tataʻuraʻa faʻanahohia nō rātou. J'ai adoré. E ʻere faʻahiahia nei, ʻa tahi nei au ʻua paʻi mai i niʻa i te hōʻē iāti. ʻUa paʻi mai vau i niʻa i teie pahi rēfiri nō te faʻarevaraʻa mātāmua i muri mai, nā niʻa ia te iāti naʻinaʻi i te upoʻotiʻa i te hororaʻa mātāmua. Mea huru au. Régalé. I rotopū ia rātou te faʻatere hau nō te tūʻaro. Je pense que c'est exceptionnel parce que ça E mea faʻahiahia roa, e rāveʻa maitaʻi teie ʻia ʻite te huiraʻatira te faʻanahoraʻa o te hōʻē ʻohipa ʻaita rātou i ʻite aʻenei, e mea faufaʻa nō te oraraʻa tōtiare, ʻia tomo anaʻe ʻoe i roto i te hōʻē fenua tē vai ra te huiraʻatira, ʻia ʻāmui te taʻatoʻaraʻa e maitaʻi te ʻohipa, e tē turu nei au i te huru faʻanahoraʻa nō a muri aʻe. Que demain, ce soit pas une obligation, mais un réflexe. ʻUa manuia te fā te tōmite faʻatupu nō te mau ʻihitai e faʻaineine ia nō te hororaʻa nō ananahi e mahana pae. I roto noa i te tūʻaro nō te faʻahope i tā tātou veʻa, ʻua tupu te tuhaʻa ono nō te tataʻuraʻa taʻahiraʻa pereʻoʻo tātaʻahi Tour Tahiti Nui, nō te hōʻē ātearaʻa 106 kirometera i teie poʻipoʻi nei, hōroʻahia te faʻarevaraʻa i te fare ʻoire nō Pīraʻe, e taʻahi atu rātou i te paepae nō Taravao, hou ʻa hoʻi mai ai i Belvédère, ʻua tupu te mau ʻaroraʻa i niʻa i te purōmu, nō teie tuhaʻa ono, ʻo Léo Casobiel te ʻaito, i muri noa mai iāna ʻo Julien Plumet, ʻāpeʻehia e te tiʻaraʻa toru e Nuʻumoe Lings, ʻāreʻa nō Ryan Lacheny, tē mau noa ra ʻoia i te piriaro reʻareʻa. Terā hope roa tā tātou veʻa nō te pō mahana toru nei, faʻaea noa mai i niʻa iā Tunu TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻo mai Emma Mathieu, mai te peu hoʻi mā te tāmāʻaraʻa i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.